Në pïïr jut cïn athiëëc ba ya bäk kuat, ee kë piɛth ba pak ë raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi yï mɛnhdu yï yamit. Acïn kën apiath tïŋ ye cäk piny nɔm awɛr mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï loor mɛnh ë yɛn jëny nhiaar. Waluɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, okay, baby, my life. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr ë wai. Welcome to the world, okay, baby, my life. Welcome to the world, okay, baby, my life. My name is Peter Chicho, happy baby shower day. Waluɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, okay, baby, my life. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr ë wai. Welcome to the world, okay, baby, my life. Happy baby shower day. Yïn ë pïïr de wëi acam ada yïn ë many ɣɛɛr piny cë ya yïn bu lor wɔ mɛt cë bɛ̈ndu na wai ye piɔ̈u nhiaar wɔ mit piɔ̈ɔ̈th bul du ka bï dɔm ë lup. Alɛc, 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 Nhialic ë paan nhial, Nhialic ë kuar kuɔ bɛ̈ndu piny nɔm acï rɔt tïŋ ë kënë cï thany thɛɛr ke raan ëbën bï kɛɛr abï cïn de ɣɔɔr ë tiɔm nɔm. Piɔ̈nde nhiëër de mɛn diäk abä kuɔny bɛ̈n. Waluɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, okay, baby, my life. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr ë wai. Welcome to the world, okay, baby, my life. Welcome to the world, okay, baby, my life. My name is Peter Chicho, happy baby shower day. Waluɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, okay, baby, my life. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr ë wai. Welcome to the world, okay, baby, my life. Happy baby shower day. Yïn ë piath ë mɛnhdun ca dhiith. Yïn ë riëëu të cïn manydu keer bï panydu cïn ë thok ë cï liɛɛt de bar. Yen ë ka yen ë lɔ̈ŋ Nhialic ca tek ayic bï mɛn bï ɛn kɔc në dhiu biɛny ŋa piny ka yen ë ruaan. Na cɔl akɔ̈l kë yïn dɔŋ piny nɔm ë mɛn ca dhiith. Waluɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, okay, baby, my life. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr ë wai. Welcome to the world, okay, baby, my life. Welcome to the world, okay, baby, my life. My name is Peter Chicho, happy baby shower day. Waluɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, okay, baby, my life. Yen ke piny de kuar kuɔn in cu loor ba mɛr ë wai. Welcome to the world, okay, baby, my life. Happy baby shower day. Victoria Nyathɛŋ Maŋuak. So, wek cuk ke lor wek kɔc ëbën, rin ke wun kuɔm dɔm. Këda abï lieu thok lɔ̈ŋ raan dït, abï Mawa bï lieu thok. Lec Nhialic du ku Bɛ̈nydït alɛɛc. Lec Nhialic du ku Bɛ̈ny. Yöŋ lec cam cïn ca, ku cam cïn ca. Cä raan ke ye kɛɛlic ke cïn thɔ̈n röt, jɔk lec wɔ piɔ̈ɔ̈th wedhie, jɔŋdït aguic piɔ̈ɔ̈th thiic cï të ben nyuc, wɔ yen athiɛɛi ku la yic nɛn. Wɔ bï dhiac ku wɔ kääc, wɔ piɔ̈ɔ̈th wën paannhial. Wek diäär thii, ee kënë acï piɔl, yen ka ye bɛ̈ɛ̈i luaŋ de Nhialic. Ee ya raan tök ë tɔ̈ rɛt, yen ka ye we bei cä wa looi. Ku ye raan gɛɛr ke cï liac, yen akï ke yen aa kɔc ke rou, ye aa mony de tik. Wɛl ke we piɔ̈ɔ̈th nhial, bäk liac kedhie, bï bei cä wa ya looi, lɛ̈mku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ee kuc de lɛc Nhialic de paannhial ku piny. Alɛɛc yïn Yakoba Duciël. Alɛɛc yïn Wun de wëi. Yïn cuk leec Jɔŋdït de yiëth, në kë cïn thiëëk thïn. Raan ë cak bɛ̈i ë piny nɔm, ke bï kɔc aa wël bei yeguɔ̈p kɔc bï ya dhuɔ̈k alɛɛc. Ku yïn cuk leec në ke kɔc thii ke Nhialic. Ëmɛn dhau wundu kënë, Abaram Deŋ de Gak, ee cöök töŋde, cök tök, acï paan de South Sudan lɛɛr. La de dukunyde guɔ̈p pïu ye köölë, ke yen ka cɔɔl wo yïn. Yïn Nhialic de pïïr ba bɛ̈n ë wo ciɛl yic. Ku yen ka ye wo yï loor, buk yï bɛ kɛ̈ɛ̈t ë diɛɛr ke lɛc. Ku yen ka thiëc wo yïn ëmɛn, ba cök ke ka mɛnhkuɔn cï bɛ̈n, bï ke ya thiɛɛi kuanda wun yiic. Miɔɔc wook wedhie Nhialic, tɛ̈ɛ̈u wook athiɛɛi thou, ku bär jɔŋdïïtdu, buk ë luɔida gɔl yï, ku ka buk thiɔ̈k yïn, bï tɔ̈u në wook ba wo ŋɔ̈ɔ̈r, yïn Yecu Kërtho, ku bï cïn ka ke pinynɔm, ku pïïr rɛɛc de guɔ̈p buk juak thïn. Yïn Yecu Kërtho, nyaai ë ka ke ciɛɛl, ku bɛ̈ɛ̈i ka ke wëi, ë ka thiëc wo ke yïn, në ye yak looi, ku ka ŋääth ke ba looi cï piɔ̈ndu, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Aye, raan bï bɛ̈n man, athiëŋ duöŋ, ku bï juëc wɔ yök ë wɔ wën. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn ë gɔl Bor County, abï la Bor Duken, wek cuk ke wën kam rin ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, kë mɛt wɔ nïm ye guurë, ë baby shower Abiaar, ë wan Athiëŋ Kueer Deŋ Gäk. So, yen ka mɛt wɔ nïm ye guurë, en acuk daak ke we diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, but acï mäthke, acïk bɛ buɔl ë nïn ke wook. So, aye wään, acuk bɛ pan kaman wɔ, because Abiaar acäk tïŋ, ë raan raan ëbën, ka mäth ke raan ëbën. So, wek kë kɔɔr, buk bɛ̈n röt, buk jɔl a wun paan Kueer Deŋ Gäk athiɛɛi, bï dhiëth apiɛth, ku bï cïï rɔt. Kënë ee kë tɔ̈u. So, wɔ de kaman kuɔn cï bɛ̈n aya dë, ke diäär wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wɔ de ŋuan abuɔl diik, acï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, but ajɔl, because akën kɔn bɛ̈n ka kuɔ yic, ku yïn cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, but ajɔl ŋuan abuɔl, ba paan kaman, ba ke looi wek. Wɔ de Athiëŋ Cän Awuɔl, abɔ̈ Australia, ee man athör, ku kueer ë Baker, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th, but ajɔl, ba paan, ba ke muɔ̈ɔ̈th, kakë, ai kaman wɔ, ai diäär kuɔ cï bɛ̈n ye guur, ku jɔ ya dhiau ke kueer, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bäk rëër apiɛth, aye tam buk we thök ënë. Ke thiin ba man thïn, man nyan thiin akën bɛ̈n, mɛnhde cï tuany, suppose bï tɔ̈u wën. Ke diäär wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï na tɔ̈ piny tɛ̈ɛ̈n, ka cïk lueel ke këda. Ku wo ye diäär ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï la lueel në thiin duɔ̈ɔ̈r. So, acuk lueel, wään bï wo bï na Abiaar looi, acuk gɔn cök. Ke kë thiin cuk wo ye gɔn cök, ke wo ye diäär ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ka buk yiën Abiaar, ben en mɛnhda, ben en na wäär thabun. So, kë cuk yök, ke wo ye diäär ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee 20,000, ku yïn yïn man Athiëŋ, rin ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn dhiëth apiɛth, ku aya muɔ̈ɔ̈th acïn many ba yök. So, ke acïn nɔm man rin cä, ɛn cɔl Athiëŋ Duɔ̈t, ɛn ayɔ̈ɔ̈r ë diɔ̈ɔ̈r, ɛn man Diŋ Ajiɛŋ Diŋ Awuɔl Cän. Këdäŋ abä wok ke dhuɔ̈k abuk microphone, bï Bible bï lɛ̈k wɔ, ku buk jɔ jam cï. Atɔ̈ tueŋ në tɔ̈ Bible në thïn, cök 3, yen ë Petero 3, ku cök 9 ë jɔɔk thïn ë cök 3. So, kë ye lueel en cök 3 tɛ̈ɛ̈n, aye lueel duɔ̈kkë cin duɔ̈n ye cɔk acït yuɛɛc nɔm de baŋ de, ku cieŋ de guɛ̈t jënë, ku piɔ̈ɔ̈thdan, ku piɔ̈ɔ̈thdan lap. Në ye ciët kë cï miaak thiaan në piɔ̈u, ke ye piath, ku cie riääk në këde piɔ̈u, piɔ̈u luɔi, ë piɔ̈u adïŋ, yen man ye ciën gäär në Nhialic nyin. Ee yen la jäl acï, ake ye röt kuɛk në cieŋ, ye kë röt gɛ̈ɛ̈r në Nhialic, ake ye röt kuɛk në cieŋ në gɛ̈ɛ̈r, ku ye kë wël ke röt kɛn gam, cï man ye Thara wël ke Abraɣam gam, ku ye cɔɔl ye bɛ̈ny. Man mïth ke wɔɔk ëmɛn, ye wok ë looi apiɛth. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. So yen Bible dan akäl, kë jiɛɛm en, can ë kaŋ kueen, ee Nhialic ënë jam ke diäär. Ee lueel, Tiɛŋ de diäär ke röör yuɛɛi de nɔm. Cäär yïn na yï nɔm, ka dhëëŋ në nïn yic ke dhorou, na le däk piny ka cï riääk, ë wɛ̈t diäär thii kënë. Yen ë lueel bï diäär bïk aa cieŋ cï Thara, bï diäär bïk aa cieŋ cï Thara kek Abraam. Abraam acï cieŋ ke Thara, bï Thara naŋ kë ye cɔl wuɔ̈t 92, 93 years. Ku Abraam ke nɔŋ wuɔ̈t 100. Ku keek aake cïn bɛ̈ny. Aake cï bɛ̈n cieŋ ë dhaman dïït ëbɛ̈n, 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 ku acïn man cï dhiëëth. Ku keek aake cï bɛ̈n puɔ̈l. Mɛn, të cï naŋ run 2 wala run 3, ke yï cïn bɛ̈ny, ke aguɔ moc dɔ̈k. Ku kënë aye Baibul lɛ̈k ɣok, bï diäär bï thök ë cieŋ në ciɛɛŋ cï yuɛɛi de nɔm. Kë cï rɔt bɛ̈n looi të nɔŋ Abraam ke Thara, acï Nhialic bɛ̈n muɔɔc ë meth ke cï jɔk kɛɛr. Manhden tök, kë ye cɔl män, män de tik kekë moc, yen aa thiëëc en en bɛ̈n. Cɔl bï däŋ gääu, ku gääu bï nyic, kë gääu en, Nhialic agör bï we them. Agör bï we them, ee kë yen bï rɔt looi, të cï kë cït kënë gääu, kë path të cï en gääu. So, na gɔɔr ë guɔ wuɔ̈ɔ̈r cä rec tënë, ke kë path, ka jɔl ɣok bɛ̈n ciëën, ku yïn cï ciɛɛŋdu rac. So, yen kënë aye wo yɔ̈ɔ̈k bï kɔc aa cieŋ apath cï Thara, ku jɔl a Abraam. Ke raan ë cɔl Mary, dheny këc thöl ke röör, acï bɛ̈n ë liac, ë liɛ̈n cï ke thiɔ̈k. En cï wok bɛ̈n në baby shower. Yen akëc bɛ̈n rɔ̈ɔ̈k, cä raan cï Nhialic gam acie rɔ̈ɔ̈k. Mary cï guɔ bɛ̈n dhiëth ku ee nyan këc kuany. Ë tïŋ, tënë, ee këpath arëët, na cak aa bɛ̈n bï cï tɛ̈ɛ̈n, ku cak wɔ aa cɔɔl ke wɔ aa buɔɔn, ke kë ye cɔl gääu, kë cï bï aa looi. Kän mɛn cï gääu arëët, ku kän de pan kɔc kɔ̈k ku piny nɔŋ election. So, kënë agör bï në ku ka kuat aa jal looi. Kë yen kë lɔ ke wo, ee kë ye cɔl cieŋ path. Cieŋ path, cieŋ cï cït cäär. Cäär bï tääu nɔm ka jɔ guɔ dek, ka jɔ guɔ dek. Ee luel padan, padan, nïn kadhorou däk thïn. So, yen cieŋ, yen cï Bible ro jääi thïn akäl. Ku thiɛɛi de Nhialic, yen abuk jäl lɛ̈k nyankäida, ku jɔl aa diäär kɔ̈k cï bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n. Kän ë advice lɔ, ku cie yen a Bible lueel. Ee lueel bï kɔc ŋiɛc aa cieŋ, nɔŋ ë këdun kum, bum ku rɛ̈ɛ̈r baai piny. Mɛn bɛ̈ɛ̈r aa däŋ arëët. Bï tik rɛ̈ɛ̈r America, la jäl. Ka la moc cuɔp beec. Atïŋ, ee cieŋ cï biɛɛr ë nɔm kënë. Ku na ye cieŋ la cieŋ, ku cï monydu yï jɔ jɔt bï jäl aa thïn, jɔ bɛ la tïŋ. Ba jɔ bɛ la tuɔɔk. Ba mandu ba la yiɛ̈n raan tök. Bï yiɛ̈n raan tök bei, bï jɔ bɛ̈n aa cɔl uncle. Na kän ë ŋa? Ee uncle. Kënë ënë kë lɔ ke diäär mɛn kän, ka diäär thïn ku ëbɛ̈n, ënë kë lɔ ke wo le baby shower. Ku dhiëŋdu ba rɛ̈t kɛ̈ɛ̈c Nhialic, dhiëŋdu ë yï piath. Yen nyankäida abï dhiëth, ku abï kakë aa kakë guëël nyande ku wënde, nyande ku wënde. Rɛ̈t baby shower abï aa gäk looi tɛ̈ɛ̈n. Ku lɔ̈ŋ ë cï abun da Luka dït cï lɔ̈ŋ, Nhialic abï diäär cï mïth tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n abï ke thiëëc. Rɛ̈t wok abï aa gäk wo bɔ̈ tëde baby shower. Ku yen aa kë dac looi cän ë këpath arëët, këde miɛt ë puɔ̈u cï man ya jɔ kɔc diɛt tɛ̈ɛ̈n. So aa kë dac looi agut bï ŋɛk biɛɛnde aa tääu, cɔl aa kaman ë cï bɛ̈n, të kɔc cäär. Cän piny anɔŋ election, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɛn, raan jam ëtɛ̈ɛ̈n, ane Reverend Martha Kan, ane Barkadhal, na raan na thiëëc ëlä, ke ɛn Bek. So, thoŋ jiɛɛm ɛn ë thoŋ Barkadhal, mɛn ë nyan kuc duɔ̈n. Wɛ̈t ë kënë ye cïn Barkadhal, ku cïn Bor, ku cïn ŋa bɛ̈n, ku ya kac tök. So, yen kë lɔ ke wok kan. So, wɔ bï jal a bul ë jam yic. Raan bï bɛ̈n man ë tiŋ dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï kamaan bï looi. So, diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r wek tɔ̈. Rin ke raan kɛ̈n thïn, an cɔl Akuany Ajäŋ Deŋ Biöör, Tabitha Akuany. An tiŋ wut Biöör dït, an tiŋ Anyiɛɛr. An man acun James Ajiëŋ Deŋ Biöör Kuc, Ajiëŋ Deŋ Yɔm. Kërthiano, wek cä ke loor, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kueer Deŋ Gäk, yïn cä loor, anyï piɔ̈u miɛt, cän cä riɛl ëtënë kënë wook. Kamaan kuɔ, ka thok wän määth, wek cä ke loor. Kɔc ke Dorgum kedhie, kɔc ke paan ë cɔl Dorgum, wek cä ke loor wedhie. Kɔŋɔ̈ɔ̈r wun, kënë ruëike, ku mathke, ku jiëërënke, wek cä ke loor, bäk tɔ̈ kenë wook, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Feel free, kënë ë paanduɔn, ye köölë, ke wek kɔc tɔ̈ tënë wedhie, wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cuk ke loor, rɛ̈ɛ̈rku apiɛth, Nhialic abï wo cä rɛ̈ɛ̈r apiɛth, agut buk dhuëëŋ bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic ke wo piɔl guöp. Yen ke luɔi dï kënë. Athiɛɛn Nhialic pïïr, yen wek cak bï gɔ̈ɔ̈r, wek abï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan buk cɔɔl, ee raan Athɔ̈ɔ̈c, paan cɔl Abɔ̈dï, ke paan ya Biaar. So kɔc kï jɔl, ee raan duɔ̈n, paan ya Biaar Ajök. ke ben jam akööl. Ke wek cï bï thiaak, ka bï ke rɛ̈ɛ̈r ënë, an ka dït keek, an raan thiaak. Wɔ ka ke gɔl riääk ke cï bën, wɔ jël riääk baai tueŋ, wɔ ke muk wɔ ke cin, ake ka tënë wɔ, ke muk wɔ cin. Na ben wɔ ba la thiaak, wɔ ke kaar, wɔ muk mïth kɔ cin. Na ben mïth kɔ ba thiaak, ke mïth kɔ aba kaar, ke muk mïth kɛn cin. Fa, ee riääk wɔ ke bɔ̈. Ku kë piɛth arëët, cï wek bɛ̈n thïn, acï wek piɔ̈ɔ̈th aa riir, ku ba wek piɔ̈ɔ̈th aa juiir, ba wek riɛl kakuɔn ke cï Nhialic cï ke miëë wek, bï wek ke piɔ̈ɔ̈th aa miɛt, wek diäk thïn. Man wek thiäk, wek bɛ̈n thïn tek ëbɛ̈n, man wek piɔ̈ɔ̈th arëët thïn. Kënë rou, an cï ŋa buɔɔt. An cï buɔɔt. An cï raan cɔl Anaŋ Anaŋ. An cï Pajak. Ka lueel raan akën koor ënë thön acie rou. Ka ku baai atɔ̈ thön acie rou. Ee kë mit arëët ënë koor. Ba bɛ̈n nyuɔɔth kɔn ë mony nyan, ke ke jal tïŋ ë tuɔɔk. Akuɔi guɔ. Ke mïth ka cï wɔ cin, an, raan Shamal, an, ë cï ke Shamal, mïth ka cï wɔ cin. Ku na le tïŋ le looi, an, ë cï tɔ̈, an, ë cï bɛ, an, ë cï tɔ̈. Ku lëku tïŋ ë nyan tïŋ looi, ku an, cï bɛ̈n, an, cï jɔɔr, kan cï pan aa yïn na ŋic. Yen adhiaar, welcome, wan mony. Shukran jazilan, wai jɔt abuk wek tënë. Wek ca ke lec arëët piɛth kɔ̈k në bɔ̈ looi në ye kööl. Cï wek mïth kuɔn, cï wek ke bɛ̈n tueŋ, ku ba ke, ba de bɔ̈ nhial, ku cï Nhialic nɔm, ku ba wek cï bɛ̈n taar Nhialic nɔm. Ku ke ye këpiɛth yen bï looi, ke yen ku ŋak në piɔ̈ɔ̈th kua yiic. Can acï Nhialic cï lëk ku le yɔ̈ɔ̈k aa thiëëc, ba we miɔɔc ë ka ke tïŋ kuɔn, ku kɔn lɔ kë tiɔ̈ŋdu, ku jɔkï lɔ kë guɔ̈p, ku acan wɔ lɔ piny nɔm, wɔ kɔn lɔ ku buk wɔ ya. Cieŋ wɔ ke piny nɔm, wɔ kɔn lɔ ke tïŋ kuɔ, ku wɔ ke pïïr athɛɛr, të le wɔ paan nhial. Nyïïr cä, kënë diäär cä, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Anaŋ nyïïr cä ŋiɛc ke lɔ, ku man ya ya de kuɛɛr ɛn. Wäär ca yöök, ku jɔl yïn mama, adhiaar atɔ̈ ënë, ku acä jɔl na, ku lek atɔ̈ ënë, ku lek acä yic. An, ku jɔ tɔ̈ ënë, ku lek atɔ̈ ënë. Ku ka looi ajuɛɛrde, yen ku dhil lɔ. Wo bɛ̈ɛ̈r wën ë diäär ku wën ë mɛnhkuɔ. Ka wën yï jiɛɛm ke tɔ̈, ke cï lɔ tui. Acan anɔŋ East, ku jɔl a Bor North. Atɔ̈ yï cï ke thïn kedhie. An ë Näär, ku an ë Kaam, ku an ë Malë, ku an ë Waai. Ka na kän wek yök, ku ca bɛ̈n ëtënë, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët në bɛ̈n can bɛ̈n. Diäär ke Jalë, aca ke muɔ̈ɔ̈th, ka muɔ̈ɔ̈r apiɛth, ku aca ke yök acïn ë cïn piɛth. Kë miɛt an yök tënë Kenya, ca na le piɛth bɛ̈n ënɔŋ ke bɛ̈n tënë. Acï diäär bɛ̈n yök ke rɛ̈ɛ̈r apiɛth. Ku ajuɛɛrë ku kän Nhialic. Athiɛɛi de Nhialic, ka Abuɔɔrdït, ku në Jalë, ku në Juëër, ku në Gɔ̈k. Ku athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ayuk kan baai tënë, bï ya kërë kuöc ciëën. Ku dhiackï wɔ ŋɔ̈ɔ̈thku, acan aye lueel anyɔk ku toc. Nyɔk ku toc, abï Nhialic abï thieei awet en bï nhial piny da, ben yiicda, ku aye yök rial. Wek ca ke lec, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Raan bï bɛ̈n ë panɛn yï kueer. Panɛn yï kueer aa duɔ̈ŋ. So, ajuɔ̈ŋ aröt piny ëbɛ̈n, ajuɔ̈ŋ tɔ piny tɛ̈n. week. Wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, cï man adhil, cï guɔ̈p nɛn yuk. Aye wɔ Nhialic, wɔ Nhialic, aye ayuk cɔɔl, tän bï guɔ̈p pial. Ku bï Nhialic, bï tek yic bï pial bï guɔ̈p. Jɔl cuk ke bɛ̈n ye guɔ̈p, bï ke bï ya thiɛɛi nɔŋ week. Ɣɛn acïn të dït bï ɣɛn a tïŋ tëmënda cï lɔ, bï Nhialic ka wek ku miɛt ku bï Nhialic ka cɔl, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Rinkiɛ̈ cɔl Anyiɛth Maketh Gäk. An ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku an ë tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ba kɔc nyin tï ye köölë, ke paan Kueer. Athiɛɛi tui, aca yiëk week. Man athiëëc, yïn bï pial ë guɔ̈p në rin ke Bɛ̈nydït. Kë wën ë la kun ë yic, ke cɔl lɔ, yen ka kɔɔr buk tääu tueŋ ke number one. Diäär thii rɛ̈ɛ̈r tënë, ke ka South Sudan. Ku keek aa rɛ̈ɛ̈r ke cï mïth kedhie. Ee kë cï kënë, abuk ya tääu lɔ̈ŋda yic të cï wɔ bï mat, buk Nhialic aa tim. Ago be bï cä wɔ ya cɔl ke loi, ku ke kë miɛt piɔ̈u bä thiɛɛi bï ya tɔ̈. So, në ye köölë, ke nyin ë tui, yen ka kë ya lɔ looi, cän taai ë koor nɔŋ wɔ. Athiɛɛi yen ka yeku looi, cï raan bï rëër ke kën athiɛɛi ke dhil bɛ̈i tui dït acï bï thiök thok. So, wek kɔc kɔ̈k, athiɛɛi ka yok bɛ̈n tënë piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k ë, ku buk Nhialic aa tääu tueŋ, bï diäär thiic, bï kë ya tïŋ, woi piɔ̈ɔ̈th dhiau, ku acïn yok looi yen dhiëndan piɔ̈ɔ̈th bï ya tääu nɔŋ Nhialic. Ago diäär thiic, bï kë ya tïŋ. Na cï mɔc raan cï a bɛ̈n tënë, ke bï Nhialic aa nyääŋ pïu, kënë aye wo Nhialic lim arëët, ku athiɛɛi kën yïn man athiɛɛi. Yïn bï dhiëth rin ke Nhialic, an ë tiiŋ ë tui, ku an ë wai, Nhialic ke yïn. Ee yen athiɛɛi, ai, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan dɛ̈ alëu bï guɔ gɛ̈i, kë ya rɔm alëu tuöl tɛ̈n ku tuöl tɛ̈n. Ee kë cïn cï Nhialic nyuɔ̈ɔ̈i ɛn, ë nhial ba pol. I was the guest artist of the day. Këdï ca rëër tï, lakin kööl rɔt piny, acïn tɔ̈ ke nɔm. Yïn a nyan tïŋ kë dhiëth thiëëp, ku na ye nyan cï dhiëth thiëëp, ka cïn rëër, ayïn yɔl, ayïn yɔl, ayïn yɔl. So man kääc an tënë, ɛn kääc ka ye konë Abiaar. Ɛn tiiŋ paan Gɔ̈k, paan thïn diäär, paan thïn diɔ̈k. Ca tïŋ wanu? Abiaar, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, yïn bï dhil pial guɔ̈p, ku yïn bï kuat, kuan duɔ̈p cït kuan aa raan ë mat. Paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan tueŋ thïn ë cɔl Alam Thɔɔr. So kuan Abiaar bɛ tuɔl na Alam Thɔɔr. Thiɛɛi kenë yïn. Wek ca ke leec, yak pɛnɛn da jam kɔc kuɔn ë thaar de pɛnɛn ɛn ë ŋan thok athiɛɛi ba woi yek nyɔŋ. Ke kööl acï jɔl lony ya yat ŋɔŋ. Man ɛn ë din abar ajɔl riɔu, wek ca ke leec. Ee yen, thank you, nyan Panyaŋ. Kɔc bï bɛ̈n aa kɔc Duk, raan Duk County. Ee yen ka bɔ̈. Nya cɔk ŋa nɔŋ nyin. So yïn cï tɔ̈ Duk County. So Duk County, tiɛŋ raan bï bɛ̈n. Nyama cɔk ŋa yïn. Thank you. Jala. Jala William. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ku wek cak loor, wek kɔc cï bɛ̈n luɛɛl tënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An mit piɔ̈u can cï ku wɔ dï bɛ maat ë tënë, ë kënë abiaar. Ba rin lueel ke an, an cɔl Ayak Yak, an nyan ë Twic East, an nyan ë Nyuak, an nyan ë Gatcök. Ku nyin jam an kɔc tënë, ee nyin ë Duk County. Aca go lueel wën, bï mama Nyacɔŋ ke looi, because kë yï ku kɔɔr röt dhiaar thiɛɛi. But na cï Nyacɔŋ cï nɛn nyinde, ke ya lueel, wek mïth ke Duk ku raan wääc kenë Duk ëbën, jɔl röt ku bï cin ɣeer ke bï ke wël abiaar, kan abiaar anɔŋ so many reason, lëu ben yen thiëëc, wek cak leec, agut cï raan dɛ̈ tuɔɔr wände piny yɛn, ku raan nhiaar athiɛɛi bï gam. Ɛn ca we yiëk pursa bï raan këde ya lueel abiaar an, piɔ̈u ëköölë, can cï Nhialic cï bɛ yiën kë bï wo wɔ nïïm määt. Athiɛɛi ku ye tɔ̈u kɔc liep, ka cïn kë bï tiit. Maybe bï ku yï tïŋ ya Facebook ke congratulation ye lɔ ku gɔ̈t, ke cuk bï bɛ piny, na cï kät. So piny adï cuɔl, acïn ka juëc ba ka lueel, na athiɛɛi Duk ëbën, yen ka ba bïn gam në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bor County, raan tök. Athɔ̈n kɔ̈k ëbɛ̈n acï mat ke Bor County. Ku cak ke muɔ̈ɔ̈th ë Wun ku Jɔŋdït Lajik. Raan jam ë cɔl Paloma Dede, an nyan Duk County. Thank you. Dukis, kan nyan Nyarweŋ, wut Palual. Na le bɛ̈n, kan tïŋ. Tiɛn na yïn ku le wɔ, yïn cï cuɔl, wo bɛ thil baden. An tïŋ wut Athɔ̈ɔ̈c, na Athɔ̈ɔ̈c is, kan tïŋ Baidït. Na tïŋ Baidït is, kan tïŋ wut Pathuyith, kan wut. Nyan Malek abï jam, my friend. Yen abï jɔ dhil thok kɔn da thïn jam. Okay. Ee yen apiɛth. Jɔ muk. Hallelujah. Kor ku mïth ë. Thank you. Lɔku bï wɔ maan, kë ye dït kënë ke cɔl athiɛɛi. Nyan thiin ë cɔl Abiaar, amiɛt ɛn piɔ̈u röt. Ku nyan piɔ̈u miɛt yen ë ke cɔl cek. Yen ë meth ë cï panden, but ë buk thul. Amuk mïth ke. Ku arëët panden. Raan cï en thiaak, ë dhiëth raan tiiŋic, ku acïn pande ku meth ya. So na cï bɛ̈n në ye kööl ë wɔ nïm cï Nhialic cï miɔɔc pïu ke, ka luk döŋ Nhialic, cï Nhialic cï tiɛɛk ke pïu ke, ku bï ya wadäŋ pande. Abiaar acök, ku ë dek gäk. Nhialic abï wek thiëëc, ku Nhialic acï wek miɔɔc ë piɔ̈nden ëbɛ̈n. Ku ë dek gäk, aŋiɛc ka kuma kën Abiaar thiaak. Yes. We call him Amka Twende. Before. But man, acï ka Amka Twende. Ë wun adï. So, ku ë dek gäk, yïn cï a wun, ku mi a wun mïth akuc cuai. Raan wun kënë yen, ë receive. Nyan ë, ku mɔ nyan kai. So, acï rɔt gam tënë bï bɛ̈n tënë wun mïth yadë. Acie yïn cam raan bï jam. Bï bɛ̈n tënë. So, ka yen anɔŋ diɛ̈, aguɔdï rɛc nyaar ke. Aca bï moc, aca thiaak. So, kënë aya miɔ̈c miɛt na wut aguɔdï. Kë ba lueel akënë akër. Wek diäär ke dhɔ̈l wun, wek diäär ke Nairobi. Kursi cï ke thiëëk thïn, aa kursi kiɛ̈. So, ë business ë thok ke yen ka ye kɔn aya looi. So, na ca ye wun ka la run kɔn, ka la ke buk thiëëk. So, kaar keek. Cän bäk yïn ɛn bäk rɔt la kɔc bï yïn luɔi. Yïn raan YouTube kë pan ë ba nyaai bï tɔ̈ YouTube. Ɣɛn amu kɔc tënë, nyan malem, aba jɔ welcome, ba jɔ tïŋ thok, Nhialic kën wël. Yen acïn kë lɔ bɛ̈n, ɣɛn ë cɔl Adau, ɣɛn ë Adau, ɣɛn ë Adau. Ku cän jɔ kän tën, ba lɛ̈k nyan malem, ku tɔ̈ ke my best friend. So, acï bï jɔ jam, ya, yïn piny. Yen aca thiëëu thok 1000. Thank you so much. I'm sorry, Chamber Tuchia. Wut Abɔ̈dït. Ani ko wël ke wël ka. Nyan wën ma, e thiaak wän, ma la ŋai, wël ma la ŋai ye. But acie luui ya, acie luui ya, ma mor ale, rɔt mony tï. Tɛ̈n ka kɔn bɛ̈n tueŋ. Number two, kënë tiŋ wun ma, ku tiŋ wan ma. So na cï bɛ̈n, ku tɔ̈ wan mɔ, ka bï rɔt lëu week, bï nyan ma la ŋai wun dhal, ku tɔ̈ ka bï jɔ ŋic. Ku tiŋ wun ma lim tï. Wun wan ma tï. So, bï jɔ bɛ̈n, e kë tɔ̈ jɔ bɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kuɔth arëët wek kɔc ku kuëë. Araan kääc ënɔɔnë ke cɔl Amalaŋ Ayuen Ajök, Aguadi. Kuan jël aa tïŋ ë yïn wun Cerka, yïn wek ke cɔl Cerka daal. Raan kääc aa lɔ̈ŋ tënë tiɛɛl thiin cï ke wuɔc. Ë wɛi ë mony dië. Ku na bɛ̈n bɛ̈n abënë kadë, ka ke tiŋ wën anɔm, nɔŋ col ma kën miëër, we nyan kën miëër. So, pak lɛ̈ŋ ke wai, aca lëu thok 2000. Ayen bɛ̈ny juëc abï lɔ meeting arëët bɔ̈. Tïŋ. Acak piŋ, ë kursi ka ye ke lɔ, so kër mɛn ku ya yï ku yï cɔl ku wa thɔn ku tani. Kë cï ba lɛ̈k maybe, luku support. Ku yï raan dɛ̈t tak lɔ business dɛ̈t. Because business acie kurtha. So pak lɛ̈k ka puɔl ke piny. Thank you. Raan bï bɛ̈n, Yïn këden ka ka tɔ̈ tënë. So, nyan tök abï bɛ̈n, yïn ake ka bia, nyan tök atɔ̈ piny tɛ̈n. So, ë nyïïn thii wek tɔ̈ piny. Jɔ raan piny ŋak ku bï. My first time actually, so I apologize for my noise. Some inconvenience in the way. So, yïn abɛ̈n acïn people are living, so, yïn kën apiɛth, ku yïn cï bï gam, yïn cï bï gam. Yeah, thank you. Yen ë nyan kan, nyan ë cï gɔl, ku luel ye kɔc kor, yen acï luel wok 2000. Yen, ë cï wan ma. Man ë cï wan ma, yen ë cä lëu thok. 500. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Junub Sudan wayee. Wun apiɔ̈u loc wayee. Greater Bor wayee. Kor nyin wayee. Okay. Yɛn, ɛn ë Bahr el Ghazal. Ku tïŋ, na ke tïŋ ka kääc kënë, ee maar. Ku na ye maar, ka cï bï bɛ̈n kɔc paan yïn nɔm, ku ca lok thok. South Sudan wayee. Abiar wayee. Baby shower wayee. Lec ku Nhialic. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Okay. An jam ë nyan Junub Sudan ëbɛ̈n. We are all united. Wok aa jam rin peace fi Junub Sudan. So, acïn kë cɔl Bahr el Ghazal, cɔl Bor, acïn kë cɔl Equatoria. Wok aa Muɔnyjäŋ, okay? My friend, wala Muɔnyjäŋ. Yeah. Kan ë classmate diɛ̈. Biar ë mäthda, ku ë mäthdiɛ̈. Ku ë mäth ë nyan nyankäi. So, I'm wishing you safe delivery, Abiar. Nasib. Agut ba wai tïŋ yïn apath. Because next time, then maybe they call me, when I can learn, okay? Yeah. So, yïn Abiar, yïn mɔ yök arëët. Okay? Don't be surprised. Yeah? Okay, right now, bye, Madiŋ Arun ë pändiɛ̈. Yeah? Thank you. Ke buk lueel Biar, Abiar, Abiar ë mɛnhkäida, ku ë nyan mäthda, ku ë nyankäida. Abiar, Abiar ku arëët dït. Anhiar ku community de Nuɛɛr yic. Abiar acïn të jat tök ye thïn. Abiar ee raan, raan ëbɛ̈n. Abiar, ka we ye community de Nuɛɛr, të nhiar wok en thïn. I don't know, ba lui ko suku kief. Anhiar ku arëët dït community, ka ke tïŋ en wek, tïŋ en wok en tɛ̈, asɛ̈n ke wok kac ku ye Nuɛɛr, ke wok mit piɔ̈u, miɛt piɔ̈u de wok, abuk gäm Abiar. Ku bï Nhialic yen të dhit ë pial ë ɣɔ̈k. Diäär ke Nuɛɛr kë lueel, Abiar acuk dɔm cin ë 10,000 Kenya shilling. Të dhit ë pial ë ɣɔ̈k, ku Nhialic abï tɔ̈ kekë yen. Thank you. Yan cɔl Juju Peter, yan ë nyan Ali ni Malakal, ku yan cï Nuɛɛr en pial. Pan cɔl Jazira Pangak. Ye Nhialic pïïr, an ë cɔl Abun Deŋ Anuɛɛr, an nyan cï Kadar, ku an tïŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r dït. Ka ka yïn ka ke bï, ai malɛn ciɛ. So, malɛn ciɛ, aca ke lëk thok ë 1,000 Kenya shilling. Salam alaikum. Okay, yïn an cɔl Monica. I'm so happy to be here. We are so deep to be here because Abiar, she's a very good wife to those who married her. We are friends to Abiar since 2016 up to now, and we are happy because we came to a baby shower. Abiar, you will deliver nicely. We are so proud to be your friends, and we will be friends always to Abiar Ajal. Okay, thank you. My name is Nyancha. Yeah, nyan yen ka jal nɔm kën acɔl Martha Nyechan, ë nyan Nuɛɛr, ku acï Nuɛɛr en thiaak. Nuɛɛr Nasir, na kë bï nɔn cɔl Nuɛɛr Nasir. Nyan thiin kën acɔl Nyekuic, baba de cɔl Galuak. Ee nyan Nuɛɛr Bentiu. Okay. Nyan acɔl Nyarut, Nyarut. Ee nyan Lɔu, ku acï Lɔu en thiaak, pan cɔl Burshar. Yeah. Adhie Nhialic pïïr. Raan ka cï tïŋ anɛ cɔl Duken Diamond, bï nɔm alɛk. Alë bï kɔc kɔ̈k ke wek tïŋ yöŋ ë Duken Diamond bɛ̈n kɔc. Kɔc ë ke cɔl Nuɛɛr ëbɛ̈n, Nuɛɛr Gal Jäk Gal Jiöök, Nuɛɛr Gawɛɛr, Nuɛɛr Lɔu Piŋ Piu, ai partner den yï baba. So, kë kɔn jam, yen ë cï kɔn ciɛɛn piny mɛn cï lɔ jɔ tɛth ënɔn. Kë kuïnda kɔn jam, cï në jam, thank you so much, Mari. Wɔ jɛn na la gor ke wɔ ciɛŋ na, mit na kɛɛl, ke jɛn na la cam ke Junub Sudan. Kë kuïnda kɔn jam, ka ŋɛn ë, bï tɛm bï bɛ̈n ë, në baby shower ke birthday ke bï ca lɔ ŋö celebrate. Ba ye la cɔl ke, kë cuɔl ë dual ke wɔ bï yen Sultan wɔ la bï la. Ɣɔn na bï tïŋ bï tïŋ bï. Ciɛŋ la ba, mɛn ë wun bɔ̈, bï tɛ wun wär bï jël akɛɛr kan ë gat jam ë cï röt dual wɔ mɛn kueeth. Ben kë Kenya wan la kë la ruac në ke thok Kenya ni, la ruac në ke thok ja, kawaii ni, ke thok ja la music. Ke thïn bɔ̈, kë kɔn cï lɔ jam tɛ̈th, në nan kua tɛ̈th anath, të thïn kɔn jam, kë cï lɔ jam tɛ̈th, ku wɔ cï bï yɛn, abï në yɛn, abï wɔ nyamar bï dam në guɔ në cuk pɔ̈l në dït nɔn. Nɛn cï yɛn nyuɔɔr piny ke 2022. Sa, wani tu, wani tiɔm tu. Raan cï wä wun Nyacɔu, yïn ja bɛ̈n, Nyacɔu, ee mama da rɛ̈ɛ̈r cï wɔɔk tënë, ee rëër kë ya bï a raan rëër tënë, so abï rɔt ja bï wau. Ee rɛ̈ɛ̈r kën ke phase eight, so Nyacɔu welcome. Thank you. Ya cɔl ë nyan kɛ̈ɛ̈r. Aber abɛ̈n ya ke kɔ̈k. So ya cɔm tëde ke 1000. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen acï bɛ bɛ̈n, ku wën man Nyacom, ka lëu nan mɛnh Nyanduk bï kaar. So, kë ca jɔ kääc tënë, ee wën lueel man Nyacom. Alueel wëër yïn piny jɔ pol arëët tënë. Ber adun aba ya muk jam ben acök. So yen ca wek akääc tënë. Nyacom ca lieu thok 500. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yak wun kän piny baden, Nyacom ë raan riɛl në wook. Nyacom. Ee manu, ameni babadi, ku kuatic. Ku yen dadu, an ameni, because man nyan Palual. So wo de ko ruai ke ro. Ku ke yen muk thuru wo, ku wo ko wo dum to Nairobi, ai wo piu miɛt yen. Ko na ne ke looi, ku ke krai ka ku pie de ko ke wo. So yïn ca liep thok 1000, malin kaai. Athɛɛn. Ara ka te na cɔl ka ra, ya na tɔ te na cɔl yo thok. Era mi ko wa proud because yen acï guɔ̈p adïŋ dïŋ. Yes. Ke dhɔl ba dïŋ guɔ̈p, adïŋ ke. Yen ë pur ka na ca ma ke yen ke pur la ke apiɛth. Because yen acï problem, na ye lo na na ca tïŋ ke yen wɔ. Ebe na ma ya dïŋ ma ya yï ba pur dai. So I'm proud of it. Yen kulo ken ko ke wɔ school. Acie agam ë nhiëër wäär cï wek bä riɛm na bï amuk, wɔ cï miɔɔr ë lek ku jɔku kuany cï. Ee kënë ka yan kɔc ë ku ka yök thok raan dït bï nhiaar ë nhiaar. So wek proud yen wɔ bï Nhialic bä ku guɔ̈p pial. Can bï a riɛm ë wuɔk. Aca lieu ke 1000 kɛn riɛm arɔu. Wɔ cï pïïr, kɔɔr bä nu gam piny wek pɛ̈l ku wïc. Ee yen, athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Lɔ raan cɔk acï lɛc lɔ wël ëbën, ku kë yï ca jɔ rɔt yï raan jiɛɛm raan ë ya raan wën jiɛɛm ya. Ama cɔl acï position den tɔ̈ thïn, acie jam run ë lɔ kënë raan wën. So ku kënë ayok proud yen on behalf of Duk, ku jɔ behalf of all of you yen. Ba thil lon bï yïn ca lieu thok 1000. Pathɛla yïn Mabiöör Thɔn Riɛk, thɛla cï bɛ̈n. Ee wun ë Manyɔk wël ca wei wek nyɔk. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn wei yïn ca mɔ̈ɔ̈th. Kë yan ë raan ë bï kɔn la yïn wei can ya bɛ̈ny ë Duk. Ë paan yen kɔc mɔ̈ɔ̈th ë tök wën. Diäär cï nyan ë mat ë kuat de wɔ mac. But ee kë luɛl mïth ku aa thöl cï ke guak nïïm. Yen man, ca lieu thok aa lïm ku acïn kë ye cɔl abï theen. Yïn ë raan kääc tɛ̈n kënë, ku ya peth abï ciɛm. Cïn kë bɛ bï dum. Ku na jɔl, ku na jɔl, ke ka luk ku kɔc kɔc, ku ka kuɛɛn, ku jɔ kuur, ku mɛn ë yuɔt. Ku mɛn ë yuɔt ë ŋeec. Ee tol, ee tol wun ka liɛɛu, ee tol wuɔn ananda, yung, yung, kut yïn man ë wä cɔl amɛɛth, tol bɛ̈n ku bɔ̈ ɣäc. Ajuɔ̈ɔ̈ŋ lat ë dunia, kut bɛ̈ɛ̈i lat ë dunia, adhil jɔk juɔi, adhil jɔk juɔi, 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 adhil wɛ̈ɛ̈t dunia, mi aca Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Ruai ye tɔ̈u, ku math ke tɔ̈u ruai. Yen ë däm ku cï wɔ wai. Ëmɛn ë kën guɔ jam, ke lieu tɔ̈u arëët ke piny. kɔ̈k yïn ŋa? Ku yïn, yïn nɔm lɔ bäth, ë kë dïn ca lɛ̈k yïn. Aca la tiɛɛŋ, kë dïn ca lɛ̈k yïn wä. Ë kë da wën yïn wau. Na la bɛ̈n ë mama thiëëk, Nhialic kënë yïn bï pial ku. Ku jɔl bɛ̈n bɛ̈n Nhialic bï ya ku. Ka cï raan de. Aa kɔc ëbën. Ku go bɛ̈n Kenya cï raan de raan. Ku go bɛ̈n ke ku ke na kɔc kuak kan. Raan cï kueer aca leec. Në kë cï en ë tiit, abun ye abun, ba ye ke, ke tök. Yïn cïn miɛt arëët, yïn cïn bï lɔ kɔn, në kë dhiëëŋ yïn. Ku ka ya lueel apiŋ ni, ka ye ka kɔn wën yïn aŋic. So, wan bï tuɔɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ca liep ke 1000. Adhiɛl Nhialic, acïn këdït yen ba bɛ lueel, ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, yen ka jam kënë ke cïn ë nyïïn kɔɔr. Kë ba lueel, ë man athiëëŋ, ë ka ba lueel, ku ë nyïïn kɔɔr. Yïn bï dhiëth ë pial ë guɔ̈p, ku athiɛɛi ë nyïïn dït ke kɔɔr, ku nyïïn thiëëk ke kɔɔr, abï tɔ̈ kenë yïn. Yïn bï wën kënë, de nyïïr aba dhiëëth. Ye wa. Ye, ye, ba ke, na de jɔl jɔl ba nyuɔɔth, an kɔn ŋɔɔn ë piööcë. Wɛn an cï thiaak ba këër, yen ë tïï nɔm, wek aa ke. Yen wɔ nɔm nyïïr, ai nyïïr ane kuɔ, ku ai diäär bɔ̈ kuɔ, ku ai kamaan. So we are dhïïr, we cak yen raan tënë. Bäk bï jam. Wek cä ke muɔ̈th wedhie. Ɛn ë cɔl Nyɛŋɛ, Nyɛŋɛ Jɔk. Tiŋ deŋ awun dak apuɔ̈. Rut jɔ̈ɔ̈r aye tiŋ ë bɔ̈ lɔ, ye tiŋ aŋör. Tiŋ deŋ awun dak apuɔ̈, aye rut jɔ̈ɔ̈r aye tiŋ ë bɔ̈ lɔ, ye tiŋ aŋör bä bia ye wun cïn ë diäär ë baai, wun däŋ madït. Aŋic jam wun ë thiëëk ë diäär ke nyuɔ̈th ɛn. Diäär ya ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr, nyïïr cï Marial ye nyïïr cï. Oh, diäär ya ke tïŋ ke ka ye dhiëth nyïïr, nyïïr cï Marial ye nyïïr cï. Ba wën a jam ayuk, Nhialic bï la ŋuɔ̈n thïn, cï ke baai Bor, cï ke baai Tuic. Anyïn ë duken, bä ke röör thiëëk, Pawen, Pawen ayen ë thiaak lääu. Ee, acï bɛ lɔ bɛ̈n nɔ. Acï dɛ̈ ë piny lɔ, ku këda bä lɔ bä col thïn ku nyiɛɛn. Yen raan, ee të ye muɔi, ee man Akuɔl Diŋ Akuɔl Bäny. Yen ë nyan ë duken. Ku raan ë nyan ë can athɔɔr yom, yan ë man can athɔɔr yom. Amɛn ë keek, yen ë tim paan alɛ̈k ë thɔ̈ɔ̈r, atiɛɛm muɔcde ka ke kääc tënë, kek ee nyan cï Marial, nyan cï daar. Ku tim ye ke dhil nyan cï daar, we cak ke thïn thok pai rɔt dɛn ë tëde we jam. Në rin ke Bɛ̈nydït, ke bä dɔ̈ɔ̈r ciëën kääc tënë. Aya ke lieu thok 500. Nyan Athɔɔr Yom, man Akuɔl Diŋ. We bï jɛ jam. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kakë, aa Diŋ ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundït, ku an Diŋ ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r wundït, acä dek thok de mapiöl ku bä dɔ̈ɔ̈r. Keek aa ke liep thok, ku aa ke thïn thok, cï raan bï jam, ku an thok de. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Këde tiɛɛm muɔɔcdï, ku man Akuɔl Diŋ Akuɔl Juɔɔdï. Kënë adhil ka ye can awuɔ̈r. Adhil dɔ̈ɔ̈r aya liep thok 1000. Man Akuɔl aya liep thok 1000. Man jɛn atueŋ nyan baai ke tiŋ wën kën. Wek cä ke leec, wek nyïïr baaikiɛ̈, ku baaikiɛ̈, an, raan jël tën, an cï piööcë tën an tɔ̈ Kembu, an cï bɛ̈n wën baai. Kiambu. Kiambu. Munasaba today. Ko ë jï ŋɛɛr man man. But të bä ke piŋ, bä ke piŋ. An, jam a little English, but I'm best. So, ɣɛn acï man tënë, cäŋ dun ë köölë, acä nyuɔɔth. Acä tïŋ ë cäŋ piɛth arëët. Wek diäär ke Nairobi, kɔc ke dɔn nɔm, muɔ̈k thïn. Acï piɔ̈u miɛt arëët. So, acä mat wei yic, but wek bä ke jam ye mat, you know? So, an, raan jël wei yic, and you're welcome. Paandiɛ, anytime, but wek bä ke kɔɔr too, because an, raan jël yic, raan jël tɛ̈n. Acï piɔ̈u miɛt arëët paandiɛ, ya wek ke looi. Yeah, thank you. Thank you. Paandiɛ, paandiɛ arëët. An, amit piɔ̈u. Yeah. So, I think it's the best and someone I. And I'm here. Congratulations. Amen. Abiar, I met her at the wedding 3 months ago. And she's just a beautiful person, inside and out. And that's why I'm here. Very beautiful. Because they were Abiar. So Abiar, and I'm so happy for you. So, thank you. Athiɛɛn Nhialic yï. Aye dït aye lueel ku lueel nyan duk ku cï athiaŋ wun pe yen ke ya flower. Yen nyan na yak tïŋ tënë. Ë nyan thiëŋ arëët kɔc de yen ya flower ye ku thiu thok 1000 ku ë nyïr ka kut. Ee, yen riɛm ke wun lo wa jɔŋ le. Ani cɔl Adhiëu, Adhiëu Can Awɔl, Kɔŋɔr Padɔ̈ɔ̈r. Wan cï jam thiaak, Kɔŋɔr Piölic. Pan Alɛɛr. So, wo cie kɔc jam, thɛɛr na lɔ thïn, kït ke wɛ̈ɛ̈r alɔ thɛɛr piny kɔc. So, yen Abiar ë tiɛm mɔc. Because when I first came to Nairobi, Abiar kën bï diɛt guy kɔc bɛ̈n bɛ̈n, ku jɔl a dan dek da. Acï bɛ̈n cï diɛt arëtic. Aca ŋic wun bï ya nyin kaman in yïn wo, especially ɣɛn ka ya dhiëu, aya ŋic ka bï nɛn nyin dhan pan Alɛɛr, yen bï wo jam thïn, ku ba ja rɛɛc, but na cï guɔ bɛ̈n ya ke well good. So, I'm thankful to all the Dongo women. Abiar bï cak lɔ thïn. I think cak lɔ Abiar cä jɔl Dongo very soon. Especially yïn, nyan Panyaŋ. Ku du kɛn Diamond, bɛ nhial ke dhun dhun arëët. Yïn du kɛn Diamond, ku yïn rɛ̈ɛ̈r piny wën, cä du kɛn Diamond, ba gäk ya lɔ̈ŋ tïn tän arɔt thöŋ ya thöŋ lɔ̈ŋ yïn. So, ɛn ë piɔ̈u miɛt, Abiar, kööl wään yen, tɔ̈ kɔc paandiɛ̈, Abiar raan töŋ kɔc ëbɛ̈n kɔc mɛɛc arëtic, tën ë nik aguiɛɛr, ë tɔ̈ wo thïn paandiɛ̈. Like I said earlier, raan ë apiɛc bɛ̈n ku cï raan dɛ̈ ŋiɛc. So, man Akuei cï bɛ̈n bɛ̈n, ku jɔl a yen man Athiëŋ, acï bɛ̈n bɛ̈n ke ke diäär baai tënë, acï ɛn bɛ̈n bɛ̈n cɛn. Ku adaŋ kai, lau ta yen. So, we diäär, we cak tïŋ, we ka diäär pan Alɛɛr, cak, cï röt nyuɔ̈th ɛn, very grateful. I don't have to know so many people. Na ŋic raan töŋ cï rɔt nyuɔ̈th ɛn, ke that's enough. Abiar acï bɛ̈n kɔc mɛɛc, ke liac ë very heavy, but acï bɛ̈n pɛ̈l for like whole day. Abiar, yïn bï dhiëth apiɛth mɛnhkäi. Ë dhiël dan pan Alɛɛr thɔɔr kënë dhil yen diäär lɔ̈ɔ̈m thïn. Wɔ ye rëër ke wɔ la lou. Wɔ ye kuany diäär lɔ̈ɔ̈m thur, ku acï rɛ̈ɛ̈r thok akuɛk kuɛth den, lakin kënë ku manyuɔn. An ë jɔn awek. An ë jɔn awek, wek bɛ̈ɛ̈ikï. Nhialic kenë week, agut ku nyɔk aa thiëk, aa nyɔk thiëk pan Alɛɛr thɔɔr. So, I'm sorry, na ca bɛ̈ɛ̈r arëtic, Abiar, I would say just support 5,000. So, we are in Premier, Nhialic kenë week, ku cï dhun mɔk thïn, yïn nhiaar raan ëbɛ̈n cï man kɔc cï wën cï bɛ̈n ke yïn, ku kɔc Bargazal ku ŋa ëbɛ̈n, these are kɔc wën luɔi ke lui yïn because of piɔ̈u piɛth wun ye luɔi raan ëbɛ̈n. Kë ye luɔi raan ëbɛ̈n abɛ̈n kueer, and this is what happened tonight. Auntie Premier, and welcome you to Nairobi, guys. Ee, yen apiɛth wek kɔc kɔ̈k abï kɔc jɔ nööm tënë panda. Ke yakë tïŋ tënë dhil na ɣɔn ë cän ëbɛ̈n, ɛn ë raan ë cɔl Aguën Rɛc Gäk, aye cɔl Aguën Arɔk Awöl ë cän kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ka thɔ̈n. So, mɛn, ku mara ya nyuɔ̈th 1000. 500. Ye ke first class atheki. Thiëëc kënë ayok tïŋ aɣet apuɔl. Nhialic yen wei. Ai, rin ke wun ku wa ku jɔŋ. Amin. Jam wun. Ma jɔn ai. Ë tiŋ dït. Ë tiŋ dït yen ye. Ba thiɔ̈k, abï thiɔ̈k, na cï tiŋ dït ku jɔ bɛ̈n ë kuni. Aiwa. Ku ke nyan ë first class. Ku yen na jɛ luɔk kueer. Aiwa. Kueer lɔ Pakeer. Ama na ë tiŋ dït ë Pakeer. Yen aca lëu kɔ̈k. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan kääc tënë mama diɛ̈ Socia, ku ke ka nhiaar ke buk ke old school ëbën. Yen, aya lieu thok 500. Rin ke wun ku wa ku jɔŋ Nhialic. Akuɔl ke wun, acï lëu jam. Ya, bï kɔn jam. Akuɔl, arï wɔ. Ku ke mäth wɔ can kɔn jam, an, ma wɔ nyan ba. Aye. Shukran. Acuk ai. Nyan wun ai. Arï wɔ ka kuɔl, ke mäth wɔ. Ka wun ma ba, ma wɔ ke ya nyan. Yïn, Ee yen Akuɔl Gäk, yïn cuk leec, ee moc ku bolis, Akuɔl moc atɔ̈ baai. So yen abï jam la moc ku bolis. Yen raan bï jam bɛ̈n man, ee mamada. Ee man Kueer Deŋ Gäk, ku ee man Athiëëŋ. So yen ka bï jam bɛ̈n, acol kë mak keek. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Pan ë Adem, de mɛnhdï, man Athiëëŋ, paan Athöny. Wek aa ke muɔ̈th, kɔc piɛth në rin ke Wun ë Diäŋ. Dukeen, kɔc ke lɛ̈k, man wek kën ke paan ë cɔl Tuic ala ku koor, ë cɔl Baar ala kɔc paan ë Tuic na dɛn ë kɔc ë 1991. Duk kë nɔm kë cï bɛ̈n ke ŋuan, na ye bɛ̈ɛ̈i thïn, ke jɔ dhom, go raan bï baar, go ya ke muɔ̈th tiɛɛn ë Tuic. Nhialic adhiac tök ë week. An, Luɛɛr community. Wek aa ke muɔ̈th rin ke Diäŋ. Bahr el Ghazal community, wek aa ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Piny ë ɣɔn bï wo bei thïn, wek aa ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Wek aa ke muɔ̈th youth, Nhialic adhiac tök ë week, ku Nhialic raan thiɛɛi abï tök kenë week. Wek aa ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Kɔn ŋɔ̈th wudït. Kɔn ŋɔ̈th wudït, wek aa ke muɔ̈th. Wek nhiaar kek arëët, kɔn ŋɔ̈th paande. Të duɔ̈ɔ̈r acï ku jam wek, ya tïŋ wek kɔn ŋɔ̈th. Ye ka dït yen bɔ̈ thok thïn. Nhialic ke wek raan cï paan acï ke bï kɔn ŋɔ̈th ë ke duɔ̈ɔ̈r nhial. Ke ya cï thuk ŋɔ̈th. Ke wo kɔc cï jam, wo kɔn ŋɔ̈th. Kun ë thiɛɛi. Athiɛɛi akaar bï paan mɛnhdiɛ̈. Yen kë kɔc cï bä jam, ke ya kɔɔr athiɛɛi. Kaai de babada, Ajiëŋ Kɔ̈r Bek, ke kuɔn Ajiëŋ akaar bï cän athiɛɛi, acï jam. Ku kë kaar ë jɔl athiɛɛi. Ku kɔc cï bɛ̈ɛ̈r kɔ̈u, acï bɛ̈ɛ̈r kɔ̈u biöör Ajiëŋ akaar athiɛɛi. An kɔɔr yuöör Ajiëŋ tënë, an kɔɔr athiɛɛi. An kɔɔr agör, an kɔɔr athiɛɛi. An kɔɔr acalai, an kɔɔr athiɛɛi. An kɔɔr kuakuaa Adendït, an kɔɔr athiɛɛi. An kɔɔr paan Ayum, Agur, an kɔɔr athiɛɛi. An kɔɔr Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Kë ye cɔl liep wek baai, aye ciëën ku aye thiëëc. Kë cï mama thiëëc nɔm wook wek baai, aa thiëëc. Uncle Deŋ Gak, wïc wään cï lɔ, acïn nɔm dï moc, lakin yïn mama cï bɛ lɔ baai, ku lɛ̈ŋ, ku ke kër baai paanden cï rum. Mama kï cak piŋ cök, cök tök man anɔŋ mushkila. Ku ee kï kënë, kënë paande. Ku mïth kɔ̈k cak rɔt bɛ lɛ̈k week. Paan wek kanitha, ku wek baai. Ke ke ya ke piɔ̈u. Kë cuk looi, kë cak looi, ee looi bï Nhialic. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Lɔ̈ŋda ke wo kɔc gäi tënë. Bï ŋɛk lɔ̈ŋ ye piɔ̈u. Deŋ jop dɛ, ŋic. Nhialic de paan nhial acï rɔt de bɛ̈n looi, go cuk tuk, go ye jël, ku dɔm cuk tuk. Cuk dɛ rɔt de bï Nhialic tɔ̈u, yen cï de mɛnhdiën. Nhialic de paan nhial, ku lɛ̈k bï ku tääu ë bï jam, cuk tuk abac. Ɛn cï piɔ̈u la yum në rin ku bɛ̈ny. Aywa. Acï piɔ̈u la yum në rin ku bɛ̈ny, jal looi ɣɛn aya në leec ku bɛ̈ɛ̈r lɔ̈ŋ. Ya ŋɛɛn ë nyin amadu, ba luk ku deet apiɛth acï pïïr ye gɛɛi bɛ̈ny. Cɔɔl ë cieŋ yï lɔ̈ŋ, yïn ŋa ke yïn ba bɛ̈ɛ̈r awään kuɛɛny nyin, ɛn kɔɔr athiɛɛidu bɛ̈ny, bï tɔ̈ɔ̈ŋ de piɔ̈ɔ̈th diɛ̈ waar. Amin. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec cï Nhialic de paan nhial ku piny. Alɛɛc ku nɔɔm en ka dhuk yïn Yakoba, yïn ka mɛt wɔ nïm yïn Nhialic de rem. Wɔ cï riɛɛr ade ke mɛt wɔ nïm tënë. Kënë ke paan ë Kenya. Yïn cï tuɔl aca thiai, awok kï ke ka kääc thïn. Athiɛɛi en ka kɔɔr ku tëde yïn Nhialic de wëi, paan ë Deŋ Jop Dɛɛr. Tuɔŋdɛn, tuɔŋke, cuk ke kan akel jop. Athiɛɛi en ka thiëcku ë lɔŋ yïn wodhie. Ŋɛk agɛm athiɛɛide, ŋɛk agɛm athiɛɛide. Ke wo kuat. Ku yökku community. Ku yökku South Sudan. Athiɛɛi en ka gɛmku, Nhialic de wëi. Yïn ë tök, yïn ke ka piɛth, yïn ke ka luɔi wɔɔk. Riɛɛr ëbën tɔ̈ kenë yïn, ku aŋäthku ke ba piŋ. Mïth ke thiëëc keek, nyan thiin abuk piŋ kɔ̈u ke cï dhiëth. Në dïtdu ku piamdu, ka de yï piɔ̈u Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Alë ba lëu ku bɛ Nhialic, alë ku leec, ke ye wo Nhialic leec, raan wën cï nïnde, ë nïn acï wo sacrifice, can ago bɛ̈n. Bï shower man ë thiëëc. So athiɛɛi wën is highly appreciated. So bɛ̈n cï we bɛ̈n. Anɔŋ kɔc kerou, aka bï jɔt, ku bä ke leec. Can without kë yen kë loi rot ë kööl kënë, na ke liu ke kɔc kerou, anything are possible. So Monica lër piɔ̈u na tɔ̈ jɔt rot. Ku ja jɔm yin thiëëc amuɔ̈r alɛ jɔt rot. Jɔt bï kɔc bï wek tïŋ for effects duɔ̈n wën cak looi, ku rëër cï we rëër ɣɛn. Wek dhiau cï tek yic arëët. So, jakë röt lɔ tïŋ, bï cï röt tïŋ. Aluɛc agɔ̈k ke cal kuat. So, atɔ̈ në wämäth, atɔ̈ ke my right man. So, na në kë kɔɔr bï lueel, ke an cïn ba jam arëët an wun. Ajakë tïŋ acie nyïïr ke duk acï ke liep thok. Ke ɣɛn aca bï ke liep thok, ke bän liep thok, aca liep thok, ke nya naŋ ke Majɔk. Ke ka cän ke liep thok. Ɣɛn acie nyïïr ke duk acï ke liep thok. Cök röt dun, cök röt dun wën thibat. Wën kɔc tɔ̈u röt tënë wedhie. Gɔl 2015 up to 2021. Woi ta yen ayuku tek, woi thok ayuku tek, woi macamat ayuku tek, ku woi tim tɔ̈u cï lɔ woi woi dï ayuku tek, cïmën wään cï baai diaar. Woi lɔ lui ayuai, woi lɔ lui Padiɛt, woi lɔ lui Ayod, ku bï ku Bor. An cï bɛ rëër run ke dhorou du. Ka ɣɔn ya jam ya tɔ̈, aya lueel Nhialic, abä jɔ piɔl guɔ̈p. Ku na la du man, ku bä raan cɔl Manyuɔn Dhiëëu, ye cieŋ adï? An kɔc tëde ke wok bä gam. So, cä pan wël lɔ cien wël, ku lui tïŋ kɔ̈k bï, ku lui nɔm jai ka, cä ŋa bɛ̈n mat cien wël. So, ku I wish that that it. Na ye tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke lɔ ciëën tëtï, tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, luɔ̈ɔ̈kë piny ku lakë ciëën tëtï, bäk rɔt piɛth, bäk looi dhaman acï lɔ. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Wok wɔ nyïïr ke paan Athööc, ku bï ye wɔ rït piny nɛn, wɔ cɔɔl acie këde rɛɛc wɔ. So, wɔ nyïïr paan Athööc wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Nyan këda biaar, abï Nhialic, abï tek ke cï piaar ë bɔ̈. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Raan jam ënë, ee tiɛŋ wɔ jɔ mat dït arëët apiɔ̈u ë tiŋ paan Athööc. Acïn kë jɔ jam bɛ̈n, yïn ca lëu thok ku ba jɔ jam. Yïn ca lëu man acɔl mac, yïn tiɛŋ wɔ jɔ nyan proud. Yen an cɔl Yɔm Kuɔl Akec. An nyan paan Athööc, an nyan Athööc, an nyan. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Yɔm Kuɔl Akec ke dït Kuɔl Akec ku ya nyan thïn Kuɔl Akec acïn bï jam jam kan thïn jam an. An kɔɔr ku mïr paan ë baai dït. Yïn Yɔm Kuɔl Akec nhial ke thou 1000. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Raan jam tënë an cɔl Mɛn Makuac Jɔk, an Diamond Makuac. Kë jam, kë kääc tënë, ee tiŋ wän ma, ee tiŋ Jɔn Pancol Kuɔl. Wak aa ke kiëny ɛn, wak aa ke thiaak ɛn. So ee tiŋ ɛn, an proud, akɔɔr ku wɛ̈ɛ̈r an bec, dï ca tïŋ, dï ca looi tënë, aya lëu thok 1000, man awuɔ̈c. Ee yen, wek cak leec nyan këc, ku jɔl a nyan Pancol, wek cak leec, yen acïn dït yen bä a thïn. Aca lueel nyan Yɔm Kuɔl Akec, an nyan paan Athööc, paan Abɔ̈dït. Ku an tiŋ Gok Highland, an tiŋ Makuac, yen ke të diëk kënë. Nyan kë abiaar, acïn wɔ bɛ̈n wadhia, ku waläŋ abï kɔc ë dun baai, ku jɔl a kɔc ë duëër lupë, ayuk muɔ̈ɔ̈th ke bei ta, të piath ë guɔ̈p. Ku yen acï bï la tueŋ raan bï kë cï wɔ abiaar support bï yen lueel, ë nyan kë nyan thïn Mabiöör. Yen man cï wɔ man nïïm, aya yïn cï dït bɛ̈n wɔ la thïn. Wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th bɛ̈n wek kɔc paan Junub Sudan, ku bɛ̈n cän wɔ bɛ̈n ku Nhialic ë wɔ kony ke thɛɛrkä. Acïn kë dït bï ku lueel, nyan kë abiaar, ayuku muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic aŋɔ̈th ku abëë yï tɛɛi piath ë guɔ̈p. Agut bï raan bɔ̈ bï jal tïŋ nhial ke cï dhïc, cän Nhialic yen ka tök riɛl ëbɛ̈n. Yen wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a tïc ëbɛ̈n, ku jɔl a kɔc cï guiëër ëbɛ̈n. Nhialic abï tök kenë week, ku abï tök kenë wook. Yen kën wɔ wä dɔm tëde nyin ë man thiɔ̈k, ee 15,000 Kenya shilling. Or 16,500. Wär lëu ku diu, ku pïŋku ka luelku, alɛɛc thiäär cï kueen, en ya yï raan cï bɛ̈n bën, rin Nhialic Madhɔl, ku yï raan de tɔ̈u, nɔŋ puɔ̈u ba bɛ̈n acï tëdanë. Na some 9 month time come, we will celebrate baby shower to someone here in the name of Jesus. So, apath bï raan puɔ̈u amiɛt, ku bï raan ë puɔ̈u miɛt, ku ɣa ŋɔ̈th Nhialic. Our visitors, you come late, welcome in the name of Jesus. Two of you. Riɛm cï, ɣɛn acɔl Adut, Adut Jacob. Abɛ guɔ̈k yic, riɛm cï ɣɛn cɔl Adut Jacob. Jacob Arɛc Deŋ, muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Apiööc, koor nyin pan Aɣɔu, man koor Aɣɔu. Aya lueel an, lɛ̈k nyan wun arɛ̈ɛ̈r rɔɔk, ku ɣɛn tiŋ wun arɛ̈ɛ̈r rɔɔk. Ca wɛ̈t piŋ ë ca nɛn monydiɛ̈n kënë, en ka bï de alɛc nɔm, lɛ̈k acä thuk bä rac nɔm. Ke yen cie mony puɔl ɛn, ee yen wä, ku ee yen muɔnydiɛ̈. Nhialic ke yï, ku Nhialic puɔ̈ndun kënë abï juak yic. Ku abï acie duɛ̈ɛ̈r ë bï rëër ke yïn, ku duɔɔr abï bɛ̈n, ku agar abï bɛ̈n. All South Sudanese, they will be your friend in the name of Jesus. Welcome. Say something to your people. God bless you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc ë guiir tënë ëbɛ̈n. Ku ya mɛ̈th ke nyan ke ya biäär, ku paan abiäär, ku ruɛɛr wek abiäär. Araan kääc tënë raan ë cɔl Malem Ayuen Ajök, abɔ̈. Kë cɔl kääc tënë, ee wɛ̈t abiäär. Abiäär ee mɛnh kɛ̈i, ku abiäär acï bï wɔɔk arëtic. Anɔŋ kë yï paan cɔl Deŋ Ajiëŋ ëbɛ̈n, acä kɔc wäär, ku cïn ciɛɛŋ maar, ke ka cïn thiëëc cɔl kaam, ku wël woi, cï man ee jɔ̈ɔ̈c caar. Abiäär ee mɛnh kɛ̈i, ku ka rïïr wɔɔk arëtic. Abë dït yen, ku ka koor. Ku meth, ku nɛŋ cï nhiɛɛr amaai thïn, yen kɔc dïït ke ke nɔm yen ŋɛ̈r riɔ̈u, kë mɛnh aye dhil nhiaar. Abiäär kɔc ya nhiaar arëtic, yen acɔl kääc tënë. Alë ba lueel ku mɛth ɣɛn an, piɔ̈ɔ̈në, acïn aa run ka rɛ̈ɛ̈r Thudan. Alë go jäl në 2014, ku laar paan ke Juba. Juba, anyic wek të rëër kɔc ë Juba. Juba, anɔŋ looi looi juëc looi keek, ɣɛn ë lui Thudan. Amïth ciɛ̈ ke ka rɛ̈ɛ̈r tënë kënë mama. Ɣɛn anɔŋ run ke dhorou, kan kën bɛ bɛ̈n Thudan, an, cï bɛ̈n wäär. Ku ka ya wël mara, ba ka cït kënë ba looi atɛ̈ɛ̈n. Nairobi cuk lɔ ciɛ̈n të wën, ku kë cït kë yï baby shower, yï kɔ̈k bï kɔ̈k cï luk looi, aa ka cï tɔ̈. So, wek generation cï luk bɛ̈n, or wek kɔc cï bɛ̈n luk bɛ̈n, ku wek cï bɛ̈n aa good ideas, cï bɛ̈n aa yï baby shower. I appreciate that. Nhialic kenë week. Ba lui continue ya. Yïn abiäär kɔɔr ye. Nhialic Ajuɔ̈k Lual abï tek ë pial ë guɔ̈p. Ku kɔc paandu ëbɛ̈n abï thiëëc. Raan ë tɔ̈ ya abiäär, kuɛɛt kuɛɛt bï cï bɛ̈n tënë kuc ë raan ku rëër, ke ke cïn kë cï ke bɛ̈n. Ku man yïn amai, en ka cie thoŋ juäär ëbɛ̈n cïn bɛ̈n ënɔŋ yïn. Abï Nhialic looi ë cak aman ku lɔ ku piny, ke Nhialic jɔl bï tek tek ë pial ë guɔ̈p, abuk guɔ lɛɛr pan akïm ku lɔ dhil luɔɔk. So kënë alɛɛc ɛn week, cï man ë cie wek ë piŋ jiɛɛm mamada, athiɛɛi ë kɔɔr. Ku yïn raan, ku cï raan ë cäät tëde rëër en thïn, ke kë cɔl athiɛɛi ayï gam ëbɛ̈n, ayï gam ë piɔ̈u ëbɛ̈n. So abiäär ke kɔ̈k, abï Nhialic, abï yiɛ̈n athiɛɛi ë kɔc ëbɛ̈n kedhie. Alɛc ëbɛ̈n, we kɔc cï guiir, ëköölë ë miɛt piɔ̈u adït në ɣɛn. So, alɛc dït, ku acï piɔ̈u miɛt arëtic. Because yïn raan, na yïn looi këdu, ku bɔ̈ kɔc. Cï man wäär gal ɛn ë, yök ɛn mɛn thiëëc cï raan cï bï a jam abiäk na kë luɔi, ayï raan ë ye bɛ cï musula, an bï bɛ̈n. So, kënë, alɛc dït në wek, ke we my friends cï bɛ̈n from different places, cï man nyïïr ke Twic Mayardit, cï man Jennifer, an ë bɔ̈ by the way Nairobi tënë 2017. Guɔ bɛ̈n ku yök wan yen salon yic, bä ku röt nyic wan ë yen. So, ë raan, ë ya, ë mäth kën raan ëbɛ̈n, guɔ bɛ̈n ku nyiɛɛr ë wan yen, ku ya yen ye rëërdiɛ̈, ba kɔc kɔ̈k Twic Mayardit cak bï nyic, ba bï nyic naŋ Jennifer. Yen ke cök de, ë naŋ wën, wa ke yök wan ë tiŋ Nuɛ̈r kan bɔ̈ riɛl yic, kan bɔ̈ from Sudan by that time. Go bɛ̈n ku yök mɛn cï kë cï tuany kuan ku meth, ala, kuan bɔ̈ Nairobi tënë. Go meth ya jɔt aca tïŋ acï meth aca muɔn cï gäär. Go jal rɛ̈ɛ̈r, ye looi cï guɔ rɛ̈ɛ̈r ke bɛ̈ɛ̈i, go rɔt wook. Jɔku nyïïn wan yen. Na jɔku nyin 1 year, go bɛ̈n naŋ paan bɛ̈n wala thïn, go telephone go bɛ̈n ku cï lɔ. Go lueel, ye lueel ku raan looi, an cïn telephone paan ë wek thïn man cïn number de lɔ. Yen, wek wïc la paan, wek la yïk wek rɛ̈ɛ̈r, ku acath tën wän wun mïth ciɛ̈n. Go lueel, because kë ca lueel yïn raan acï jai, go lueel cï ba bï la tem röt. Go tïŋ go piŋ, go jal yök yï lueel ya, go lueel go lueel abiɛt de käŋ kï lɔ lueel ya, go lueel sawa. Ëtɛ̈ɛ̈n, an cï bï bɛ̈n bɛ̈n ë wek, paan tiŋ Nuɛɛr, raan ca yï wän ë Nuɛɛr ëbɛ̈n. An cï bï rëër 1 year kë cït 1 month kamil. An cï bï nyïïr wän ë Nuɛɛr ke ëbɛ̈n, aca bï nyuɔ̈th ke cɔl piɛth, ke cɔl rëër. Na wän ke kan, wän bän kë 2018, bɔ̈ kɔc kenë ɣɛn, ai bɛ̈n, ku rëërkï kenë ɣɛn, cɔɔlkï kenë ɣɛn, aya lëk ke lɔ bɛ̈ny keni. So, jurë ke cɔl Nuɛɛr, by the way, ai kɔc piɛth arëtic, cieŋ den arëtic ca nhiaar, ënɔn ke kɔc kën ba ka dhɛɛr. Kë cä ke luɔi ɛn ë kööl mïth ke guɔ, acan ë kɔn määr, ë miɛt piɔ̈u, aya thɔ̈u ye ba dhil ka ker. Kë miɛt piɔ̈u, na cä piɔ̈u miɛt, ka cie dik, yen ye bɛ̈n. So, ë miɛt piɔ̈u arëtic, an bï piɔ̈u arëtic, yen ke cökde, na kɔc ke luel baby shower. Ë cï diäär kë paan yïn cï tak kë luɔi ɛn. So, na go meth cï bɔ̈ bɛ̈n. Aye ke cɔl Mathië, but aruäi ke rɛɛr ëbɛ̈n, but ë ke cɔl rëër cïn, aluel ake cɔl mäth awär ruäi. Cïn kë lëu bï raan mäth ke yïn lëu bï luɔi yïn, awär kë lëu bï raan ruäi ke yïn alëu bï luɔi yïn. But ë kënë acä yïn köölë, ë lueth. Keek ëbɛ̈n ë na cä rɔt piɛth, të cï rɔt piɛth thïn wën raan, ë yen ke cï yen yïn luɔi këdäŋ. So, go Mathië go dhiɛc ke bɔ̈, ku luel ayïn Abiar, baby shower du, ayuk kɔɔr buk looi. Guɔ luel lë, ke yen apiɛth kë ba looi, an bï jam, baby shower ye ca piŋ wäär kë looi. But yen, an bï jam wän, diäär wɔ cë, but diɛt cï luɛl cä kë lueel. Go luel ake ye, acï diäär wɔ cë, acï luɛl understand, acï luɛl luel yïn Abiar, na nɛn kɔc cï man mäthkun rɛ̈ɛ̈r ke yïn ku lok ke piɔ̈ɔ̈th wei. Ë ka rac arëtic. Acïn ke bï bɛ̈n, buk tiëŋ ëtɛ̈ɛ̈n, acïn problem, ku abï jɔ dhuk, na kɔn rɛ̈t kenë ɣɛn. Ku luɛl yen, we bï lɔ tueŋ wën aa yuɛɛr, so, diäär wɔ cä cïn man kë, ku anhiar ke kuën ke yen ke cï cem ke thiɛc ke guɔ̈m. So, ë kënë, we bï lɔ ke guɔ, akuc, we kɔc ke luɔi baby shower, kë ba jal lɛ̈k wek ënhɛc të paan nhial. Ë yen ka bï we riɔu, na ca lɛ̈k wek man thiɔ̈kë, ë ka acïn kë lëu ba lɛ̈k jal lueel ke piɛth. Ama ë kë ba luɔi raan, cä la cï cä ka baby shower ka ba dhiɛc kë luɔi, ke kë ba luɔi raan acïn, ama ye kë ba looi ke piɛth. En ka ba luɔi cuɔt piɛth cä luɔi ɛn, because cä ba ka jal nyuɔ̈th jam ëbɛ̈n, wek cä nyuɔ̈th piny nɔm ëbɛ̈n köölë, ago piny nɔm ago anyic. Ku ya däŋ ago kɔc paan ya däŋ, ku wek kɔc ruäi kenë ɛn, ago ka nyic man adë ke ɛn, an raan piɛth, because wään akën ka luɔi baby shower, ka cï raan nyic cïn piɛth diëër. Acï raan lëu bɛ nyic, ai kɔc tuk. So, ë kënë, alɛɛc kën thïn, ku miɛt piɔ̈u, acïn raan ba jal leec kë bï la wɛ̈t. But lon cak looi, we bï ka ke cï ku ya kɔc cï kɔc mac. Aya lueel luɛl mac, acïn raan bï malaria, acïn raan bï kɔn dɔɔr. Raan ëbɛ̈n abï guɔ̈p pial, yen ke cökde. Ɛn an lëu ba man de ŋa cï malaria ba leec, because kɔc pial cïn kɔc kën raan bï la kën kuɔth. So, yïn miɛt, ku lon piɛth ca looi, acan leec arëtic. Wën kɔn rɛ̈ɛ̈r ke rɛ̈ɛ̈r, ku acïn raan lëu ba jal leec, ba jal lueel ka wën, ŋɛk cï looi, kë cï ŋɛk looi acï wuöör, alɛɛc dït ëbɛ̈n, en ka dhuök week, ku miɛt piɔ̈u adï na wɛ̈t, na ŋɛk, en ka cökde we my sisters, even from very far, alɛɛc dït ë kuën man adë we bï bɛ̈n. Because man ya ka piny ku wok kɔ̈u, ku wek we cuk gam, ku cï mec arëtic. Cïn bäk bɛ̈n. Ëmɛn, mïthkuɔn aa rɛ̈ɛ̈r rɔt keek apɛi, but we cuk gam. Ku kënë, na nyic Nhialic dhamandë, ka ba dhiɛl kë cuɔt week. Ka na ye kë looi, ku ye raan cï en aa lɛ̈k këde, kan bï ya lɔ thïn. Wäär, by the way, na nɛn kë looi, ku lëu wën ye luɛl, alɔ thïn, alɔ thïn, ka luel, ya ka bɔ̈ Nairobi ke cool ke looi keek. Ë ka ba jal lɛ̈k wën luɛl, wën athïn, ku wäär Nairobi ye looi, kënë thïn ke yen ke kë cï kë luɔi yɛn ë köölë. So, kënë, an bï piɔ̈u arëtic, even na cï wek piɛth ca lɛ̈k week, na ke kɔc ke miɛt piɔ̈u, na wek ëbɛ̈n, ku wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n tënë, ke ba athiɛɛi ba jël ke ba wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ny kuɔn yiic. Na lɔ raan paande cïn problem, ba yï yïn lɔ with happiness, blessing en lɔ kenë yïn. So, ë kënë, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, acïn wɛ̈t dït ba lueel, wën acä lueel, jam kɔc nïïm tënë, cä raan bä bï muɔ̈ɔ̈th wei yic, wek kɔc tɔ̈ piny kë. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, yïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhith ke piɛl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë guakic, nyan diëër ë lɔŋ ë guakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin cë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïndë yïku gam yïn ke ca lɛɛc, yïn duku lɛɛc yïn du cie. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë guakic, nyan diëër ë lɔŋ ë guakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin cë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïndë yïku gam yïn ke ca lɛɛc, yïn duku lɛɛc yïn du cie. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cath këdï. Lëu bï nɛŋ space thin. Yeah, we start again. Aya, thiëëc. Wun athiëëc, kɔɔr ba jäl bɛ̈n. Repeat that song.